Wel, mae yna ddosbarth cyffroes a diddorol iawn o'n blaenau ni fan hyn nawr ynghylch y gwartheg. Dosbarth i wartheg wedi i magu adre, home bred. A mae yna heffrod arbennig iawn fan hyn elliw yn does. Ac wyt ti, wy'n gwybod yn hoff iawn o'r dosbarth bach yma, a'r syniad tu ôl iddo fe? Yndw, cos dwi'n meddwl o rywun sy'n trio magu rhywbeth adra, mae'n gamp i chi allu mynd a dweud dwi wedi gweld o'n cael ei eni ac yn dod i'r sioe ac yn ennill o'r dechrau i'r diwan. Dwi'n gwybod mae'n neis mynd pan ydych chi'n cael prynu rhywbeth, ond mae'n just bach, touch bach fwy special pan ydych chi wedi gwneud o i gyd o'ch hun, dwi'n meddwl. Dwi'n cytuno i'r carn efo ti, mae'n rhoi rhyw wefr bach ychwanegol, dwi'n meddwl, yn dweud bod ti wedi magu rhywbeth i hunan, a wedi dod a di weld ar hyd bob cam o'r daith, dwi'n bod. Ynddi, mae'n rhywbeth special i chi allu dweud, dwi wedi gwneud, dwi'n gwybod beth i fam, dwi'n gwybod beth i tad, dwi'n gwybod beth mae wedi gael o pan oedd o'n ddwrnod oed i pan oedd o'n 6 mis, mae'n just yr whole peth yn special, dwi'n meddwl. Dwi'n cytuno. Dwi'n gobeithio ryw ddwrnod fyddai'n gallu magu'n fy hun i edrych mor dda hein. Elliw, dwi'n credu byddi di. Mae rhywbeth yn gweithio byddi di ma ryw ddiwrnod. A mae yna wartheg pedigree fan hyn, mae yna wartheg croesryd yn y dosbarth yma nawr yn does. Mae yna limbs pyr yma, mae yna ambell i lim croesryd, mae yna rai glas Prydeinig croesryd yma hefyd. Pa un sydd wedi dal dy lygad di te? Wel, mae lot o enwa mawr fatha tech ddim wedi bod yn y classes yma. Dwi'n meddwl mae Heffer o'n un smart, mae wedi bod yn sioia, wedi cael yn fanna. So dwi'n meddwl bod hwnna'n un i watcho, ond eto maen nhw gyd, sam un gwael yn y dosbarth yma. So sa'n gallu mynd i rywun, dwi'n meddwl, os nhw gyd yn heiddi fo, am bod mae'r safon yn uwch ac yn uwch bob blwyddyn. A dyna'r oll ni'n disgwyl ddod i sioe mor dda. Ac ni'n gweld yr un o'n blaenau ni fan hyn nawr. Mae hon wedi dod o Caersws, Red Lady sydd da ni fan hyn nawr, rhif 89. Hon yn heffer smart iawn yn dwi. Mae'n heffer sweet, dim rhy fawr, ond mae'n just neis. A dwi'n meddwl so hwnna'n gallu gwneud buwch da, dod â llo allan i ddod yn ôl i'r dosbarth yma i rywun os i mynd i'r person iawn. A drws nesau honna wedyn, mae yna heffer o lan y bydder. Sally Lloyd, dwi'n meddwl, ydy fe'n dangos yr heffer ddi ar ran Dylan ac Elen Davies, Black Beauty. Mae honna eto wedi bod allan yn amball sioe. Mae wedi gwneud yn dda, so gweithio geithi ticad yma heddiw yma. Croeso nôl ato ni i'r dosbarth yma i heffrod sydd wedi i magu adref. Chris Penny y beirniad sydd wedi cael diwrnod hynod o brysur fan hyn ynghylch y gwartheg sydd wrthi o hyd. A mae Elliw Roberts wedi aros da fi'n gwmni i weld penllanw'r cystadlu ac mae'r dosbarth yma wedi bod yn un da iawn. Mae'r safon wedi bod yn arbennig o uchel. Yndi, ei feddwl bod pob di magu nhw adra, mae hynna'n safon mor uchel mewn dosbarth o 8. Mae o'n dangos bod y job yn gallu cael ei wneud o gychwyn i diwedd ben eich hunan, a bod chi'n gorfod mynd allan a gwario. A gwario arian mawr. Ar beth eisiau potensial bob amser. Bob amser. Na. Mae'n bosib i wneud o scratch. Oes. Felly, pwy sydd da ni yn y safle cyntaf ar hyn o bryd te? Dwi'n siŵr bod y Heffer yma wedi dod lawr o'r Alban os dwi'n iawn. A wedyn Tecwyn. Dam She's Glam yw enw hon o Wigtownshire. A wedyn Tecwyn yn ail efo'i Heffer o. Y ddwy Heffer yn edrych yn debyg iawn, ond eto yn wahanol, ond yn yr un teip, so maen nhw'n debyg i'w gilydd. Ac unwaith eto, mae'r beirniad wedi dewis yr un math o heffer yn dod, bod yr un teip o heffer. Yndi. Mae'n dangos bod beth ydy deipo, mae'r ddwy'n edrych digon tebyg i'w gilydd. Heffer Tecwyn, cofio, yn un sweet iawn fel chi'n gweud. Mae'n rhoi pen fel a clustia. Oes. A mae'n mwynhau i weld yn y cylch yn dwi. A honna o ti wedi ffansio pan ddoth i fewn, ond na, dwi'n meddwl bod y beirniad wedi gwneud i benderfyniad ac am sticio efo'i benderfyniad. Ydy wir. Yr heffer o'r Alban, maen nhw'n cael ffair lwyddiannus Elliw. Yndyn. Mae trip nhw wedi gwneud digon o'r set yn mynd yn ôl fyny. Ydy, ti'n iawn, a dyna ni felly. Llonggorchiadau mowr iawn i Dam She's Glam o iddo teulu Vance o Wigtownshire. Wedi mynd â hi yn y dosbarth yma i heffrod wedi i magu adre, sy'n gwneud y llwyddiant gymaint â hynna'n fwy melys ef os nac o'n i bai. Wel Elliw, diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr iawn. Braf dy weld ti ma nôl yn Llanelwen. Ydy, braf bod yma. A pob hwyl efo cystadlu'r bwch. Diolch. Diolch Elliw.